Менің атым Алтынай, мен 7 жастамын. Ғылым таппай, мақтанба, орын таппай, бақтанба, құмырланып жаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз, өстек өтірік мақтанша. Емчек бекер мал шашпан, мез дұшпанды білсеңіз, талап еңбек терпен ой, қанағат рақым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз.